Буряад-монгол угсаатан эртэ урда сагһаа хойшо өөрын бэшэгтэй байһан. Харин совет үеһөө монголшуудшье, буряадуудшье кирилл үзэгүүдээр бэшэжэ эхилээ. Мүнөө болоходо хаа хаанагүй элинсэг хулинсагууднай бэшэг һэргээгдэжэ эхилээ. Мүнөөдэрэймнай айлшан Арюна багша, «Титим» арт-студиин уран бэшэгэй багша. Арюна, сайн байна. Сайн байна. Монгол бэшэгнай ямар онсо илгаатайб? Ямар илгаатайб гэхэдэ, дээрэһээ доошоо бэшэгдэдэг. Үшөө ямар илгаа гэхэдэ, үзэгүүд үгын эхиндэ, үгын дунда, үгын адагта гээд ондо ондоогоор бэшэгдэдэг. Сайн байна. Би Болот гэжэ нэрэтэйб. Мүнөө ажалладагби инженер дарханша. Сэлэнгын аймагай Тохой нютагайб. Хэдытэйбта? 30 наһатай. Һайн даа. А та? Сайн байна. Би Түмэн Жаргал гэжэ нэрэтэйб. Залуу тамиршанби. Баргажан аймагай Бархан нютагай. Тиигээд ямар тэрэ тамираар бэеэ һоринобта? Сүлөөтэ барибдаа, сүлөөтэ барибдаа. Оо, гоё юм шал. Монгол бэшэг тухай мэдэнэ гүт? Монгол бэшэг тухай. Дуулаа һэн гүт? Дуулаа һэмди, аха. Манай. Тиигээд туршаа гүт? Туршаа, аха. Тиигээд өөрын нэрэеэ бэшэжэ шадаха гүт? Өөрын нэрэеэ шадахагүй. Аха. Ну, мүнөө Арюна багшамнай харуулжа үгэхэнь, яажа тэрэ нэрэеэ бэшэхэб гэжэ. А та үзөө һэн гүт, туршаа һэн гүт монгол бэшэг? Үгы, нэгэшье туршаагүйб. Но, харая, харая. Миин гээд ручка баряан шэнги бэшэ, иигээд бэшэ, аха. Иигээд бэшэ. Ойлгостой. Иимэ нэрэтэйб. Туршаһандатнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Энэ танда Болот гэжэ гоёор нэрэеэ бэшэбэт. Һайн даа. За. Шамда Арюна багшаһаа, «Титим» арт-студиһаа иимэ жаахан бэлэг. За, баярлаа. «Титим» арт-студида ерээрэй. За. Ямар байгааб иигэжэ һурахада? За, ехэ гоё байгаа. Тиигээд өөртөө түсэб табихамни, һурахаб гэжэ.